não podes fugir ao negro fado brutal, ao teu destino fatal, que uma má estrela domina. Tu podes mentir às leis do teu coração, mas ai, quer queiras, quer não, tens de cumprir a tua cena. De Aranok. You are always in my heart wherever I go. I hope there is space in your heart for me too. I love you. Francisco. De Aranok. I am back in Lisbon for a short while before returning to Canada. I hope I get to see you next summer. La Dade. De Aranok. Spring is amazing in Portugal. Never forget I love you, darling. Francisco. I don't understand. Is? Eu não entendo. Eu não entendo. Break it down into a simple sentence. Daddy gone.